Hola chicos, estamos en un nuevo video y hoy vamos a hacer slime con costura. Hola. Hola, Los ingredientes, mostrar tus ingredientes. mis ingredientes son 2 plasticolas, una espuma de carnaval, Puede ser cualquiera. el detergente hace y bueno, colorante. y colorante tempera tintoretto. Yo voy a usar la azul y ella la Yo rosa. voy a usar la roja. Y miren cómo se me hace, amiguitos. Miren mi plasticola. Esto. Bueno, vamos a empezar Echando la plasticola. Ustedes pueden echando la plasticola, miren, en un plato, Bueno, un tupper. con un tupper, cualquier cosa que ustedes quieran. Esperen que yo voy a sacar la tapa de esto. Ay, me echan. A ver. Listo. Uy, se me cayó la plasticola. Bueno, ahora vamos a echar los colorantes. Voy a echar azul. Ahí está, mira. Así. Con la Tintoretto Se puede hacer con plasticola y la témpera tintoretto nomás. Esa marca, porque si no, no se te hace. Vamos a empezar se te hace a mezclar. Vamos a mezclar, a mezclar, a No mezclar. necesitas nada. Acá estamos mezclando, miren. Bien, ahora vamos a echar la Espuma. espuma. La espuma. Que primero vamos a esperar a que la use ella. Yo siempre primera vez. Decime. ¡Mira la tapa! Ahí. Sí. Bueno, mancha un poco el celular. La tabla. Bueno, la tablet. Ahora vamos a mezclar, miren. Tiene un olor esta. ¡Qué rico! Tiene olor a nieve. Miren el de jazmín que no se ve. Miren, el mío ahora se va a hacer rosa y yo le puse rojo. Ahora le vamos a echar el detergente. Este es mío. Yo compré violeta porque había azul, pero el azul siempre queda feo con otro color. Entonces compré el manchador. Sí, acá. Bueno, Yo primera. ahora yo primera, yo segunda, como siempre. ¿Listo? A ver, ahí ella me va a echar porque yo hice salvo. Sí. Estúpida. Bueno, Se le salió el slime para afuera. bueno, a ver, me voy a limpiar un poco, amiguitos. Como a mí no se me está haciendo, no le voy a poner más detergente. Chicos, Hola, volví. Acá estamos con mi slime que se me está haciendo. Comenten abajo si no se ríen por el flequillo de cable. Picame, Miren. A mí no se me está haciendo. Pueden usar cualquier espuma. Nosotros estamos usando de nieve que venció en Que de mí ya 2017. y tu nombre borraste. Cuando yo te hacía ¡ay! A ver. Ay, no, me muero, pero miren el de ¿Lo ella. sacó? Miren, lo saqué, amiguitos. El mío no se hace. Vamos a sacar todo lo del plato Ya me suena y suena. Ay, que se me cayó. Y acá estamos escuchando música mientras que duermen. Vamos a hacer rápido porque si no lo van a retar si lo ven haciendo slime porque Estamos no haciendo está- slime no, escondidas. a escondidas porque mi mamá no nos deja. Entonces escondemos acá en el baño, en la cocina. En el baño. Se despertó mi abuela. Miren, lo saqué, amiguitos. Miren, lo saqué. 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 Miren,
estamos con slime. Se levantó con mi hermana. Los va a ver y los va a gritar. Miren, chicos, perros hermosos. Todavía no. Miren, amiguitos. Va. Esto tienen que hacer, amiguitos. Así, si se le pegan la mano, le hacen así. No, si se le ven en la mano se echa más espuma o detergente. Bien. El mío siempre se me rompe, loco. Nunca me sale uno bien. Miren el de ella. Y tú te borraste cuando te vacía poco a poco. Miren, miren si no queda linda combinación con el rosado y el azul. Ven, nene y nena. ¿Entró? Chao, papá. Bueno.